Tizi n wass-a, tizi-nwen, neɣ ahat d tizi n medden, d tuɣalin d wid teɛna temsalt ɣer wayen i d-yufraren i ddurt. D tasertit, d timetti, d amezruy, d idles, d temsal nniḍen. Messali Hadj, parce que c'est un arabophone, pour faire la démonstration que nous sommes plus arabes que n'importe qui. Il faut que vous sachiez, il faut que vous sachiez que lorsque vous regardez l'histoire de l'Afrique du Nord, depuis la rentrée de l'islam en Algérie, petit à petit, petit à petit, au fur et à mesure que l'islam s'est implanté, l'arabisme s'est implanté. Non, je ne suis pas. Xaṭi, mačči Cadiya, ur teḥdireḍ ara. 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 On en a marre de ton discours démagogique et tu l'as vérifié sur le terrain. Donc, ur neggar ara deg yiwet n tqeffet, tarict akked ukerfa. Ur nxeddem ara lḥebb akked ukerfa, ad ten-nessemlil. Xaṭer ass-agi gar Ḥmed Uyeḥya akked Saɛid Saɛdi, temxalaf temsalt. Gar win i yellan innuɣ ɣef tmaziɣt iḍelli, ikcem ar lḥebs, akked win i t-iskecmen ar lḥebs, mačči kif kif. Xaṭer ilaq ara nessexlaḍ. La, la, ilaq ara nessexlaḍ. Je suis contre lire pas. Ɛeddi ɣur-sen, huzz afriwen, deg igenni zzi, afeg ɛedlen. Siwel-asen i lecyax i yesseɣren, tiɣri n temẓi d-ismektan zeɛzi. D Aḥmed, c'est la mode taneggarut akk i la mode i d-ikecmen, tura ad jerrben, ad ẓren, akked usextari-agi i yekteb i d-yeǧǧa umɛellem-nsen ameqqran, jamais ad tekcem aqerruy belli aqbayli ad yeqbel ad iruḥ ad yuɣal d Laḥmadi, neɣ ad yuɣal d, akken yeqqar, Zradecti, neɣ d ḥaǧa nniḍen. I ḥaǧat illogiques. Je vous le dis, parce que ilaq ara diɣen ad neffer ɣer amesqaniṭ s uɣerbal, di tikli-nni n 20 di yebrir, il y a eu une grande marche, mesqan umussu n timanit lakk n timunent, wid akk yessawalen i l'autonomie de la Kabylie, ay aḥbib, ad tamurt taqbaylit, ilaq ara nettferriṭ s uɣerbal. Il y a aujourd'hui une aspiration vers une nouvelle forme d'organisation politico-administrative i tmurt n Leqbayel. Ça fait 4 ans de ça, l'État allait installer une zone d'activité à Souamaâ. Tout a été fait, tout a été réglé. Les Coréens devaient rentrer en action pour faire activer la zone d'activité. 12 000 jeunes, 12000, les jeunes tmurt n Leqbayel qui pouvaient commencer à travailler. Jusqu'à ce jour, on n'arrive pas à régler ce problème. Il y a trop d'opposition. Ad d-teggir luḍa taqbaylit-nni, ad d-teggir luḍa taqbaylit-nni. Zik qqaren alma heddren-tt irkulli, zik qqaren alma heddren-tt irkulli. Ass-a tenqedwa ula di tizi, ugadeɣ azekka ad taweḍ ɛedni. Tamazirt n Ṛebbi dɣa dayenni, tamazirt n Ṛebbi dɣa dayenni. Taqbaylit-agi, tamaziɣt-agi nennuɣ fell-as, iban wamek nennuɣ fell-as, iban anda nebɣa ad tt-nawi. Voilà. Donc, ma ur tewwiḍ ara anda akken bɣan ad taweḍ wigad-nni yennuɣen fell-as, amennuɣ ad ikemmel alamma d ass-nni. Xaṭer tagi, c'est une question d'existence. Mačči d tamsalt meḥsub kan akkagi, tagi d tamagit, c'est l'identité. Il disait que le silence est la mort. Et toi, si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs. Alors dis et meurs. Tura, ad nsrafeg ihi yid-wen ɣer tmurt n Fransa, u tizeqqa meqqren n Zénith de Paris, anda i s-tuɣal tejmilt i unaẓur-nneɣ meqqren Ayt Mengellat, mbeɛd 50 iseggasen n ccna. Voilà, donc ass-agi nemlal-d i 50 sna, ad ig Rebbi ad nettemlili di lfuruḥ, mazal ad nettemlili, mazal. Comment pouvez-vous que je me calme lorsqu'on sait dans quel état se trouve l'Algérie, lorsqu'on sait dans quel état se trouve l'Afrique du Nord ? Nous sommes écrasés, nous sommes piétinés, on veut nous faire disparaître et vous voulez que je sois calme ? Tizi n wass-a, mačči kan d asefruri n wawal, maca d inẓer mazal ad nẓer. عندنا إمكانيات اللي في كثير من الدول الأوروبية مش موجودة. وأنا نتحمل المسؤولية تاع الكلام تاعي. واللي حب يشوف من الصحفيين أو من الرأي العام أو من السياسيين، احنا مستعدين نعتوا له يشوف. D ttiɛad d yilmeẓyen. Qu'avons-nous mater, qu'avons-nous construit sur le sable ? Je ne vois qu'un désert asséché comme les fleurs de ses femmes. D lewhama di tmurt ur nessewham. Lḥal teḍra-yi déjà, xaṭer tura truḥeḍ akka Lkumbarmu. Lkumbarmu. Ma tedduḍ ar ixeddim, txedmeḍ akka s doublure, kksen lekwaɣeḍ. Ma truḥeḍ s leɛqel, ad kksen ixeddim. Ma tuɣaleḍ s axxam, ad kksen tameṭṭut, mačči d argaz. D tajmilt n wass-a. Tedder tudert n tlelli, teḥka, tura, tecna, anwa, anta ur tt-nessin? Anwa ur tezzuzen? Anta ur tesduqqes s taɣect-is qessiḥen am lbaq? Teqseḥ imeslayen-nni d icewwiqen-nni i d-tugem wi d-temger asmi akken ɣlin irgazen ur knan. D ccna am yal tikkelt. Tizi n wass-a, mačči kan d asefruri n wawal, maca d lebni n tikta n twacult yettaẓen ɣer zdat.